That thing wey you just dey Bia. Wetin you dey here dey open mouth for? Eh? What is wrong with you? Eh? You come here come stand na work you come abi you come here come dey laugh. You leave the work wey you go do come stand here dey laugh with this thing wey I no know wetin be name. Oga, eh? If I slap you, eh? See my take am easy o. Wait o, wait o. Make I close my eye when I see better thing, abi? Eh? Eh? You see better thing. But na joke we dey joke na. Come on, shut up your mouth. Ndị mbụ m na-joke joke gbukwa gị. You dey joke. You leave work wey you come out, you leave rag day wey you come out to rag. You come here come dey joke with one osisi atara kpọbebe na gate. How much he give you wey make you dey laugh loud loud like that? Nonsense. If you wan appreciate am, make we comot here talk. Kwụkwọ ụgwọ ọchị ị chịrị. Baby, give me your number just in case. Make him give you Give me your what? number. Make him give you her number. Ọ bụrụ sọ nọmba ka ọ ga-enye gị. Ọ ga-ede death warrant gị. Otu a ga-esi akwa gị. Mortuary where they go put you if you die. Their palms, how many boys wey go lift up your coffin? Ma wee lichaa gị maybe abọpụta gị after 3 years. Thunder na-enwedu break gbapịakwa gị. A ga-eli gị na nkwa ịkpa bọpụta ozu gị elu ala. Useless boy. Come collect number. Because you give her 500 naira, you wan make him give you number. If I Bịa nara rush you, eh? Eh? If I rush you, You go rush who? if I rush you, You rush me. Otu dị ka efere ọzọ. Otu dị ka onye arọsh arọsh. Wey dey don rush you already, rush ya go te. Rush jise gị oyi ka ị ga-arọsh m. I pity you. Mfọkụla logo n'ime komkom na ka ị ga-enweta onwe gị. Otu ka m ga-ahụ gị yogo yogo. From here now, take you to my house. Stupid bingo. Ngwa, ewu. Move. Move it. Come on, get this. If you no move now, nwa azụ na akwa gị. Oga, dog dey here, dog dey here. Move. Echi. Na Okushi Maya people turn give you abi na wetin? As they give me na so I go. Wait, you wan tell me say na this small money you pick today? Oh, me and you know say market no dey today. You know as today be, today too tight. Chai, as onye na-ere nama, today too tight. Business no dey. You wan fool me or you wan fool yourself? So all those rich men wey come dey hug you around, they come dey hug you, dey put money, dey hug you, dey put money. Na this small thing. So you wan tell me now wey be say I be fool na okwusi mmanya ka ị chịrịla chigbuo n'ime komkom bịa nga anwụ sị ya daa kọkọrọrọ m. Wait o, for your mind now you feel say I thief money inside this one, abi I hide am? You see am? You see am, you don dey confess am. Whether you thief money and you know say you do am and you must bring it out. Abeg no dey cross examine me. We no dey court. Which kind talk be that one? Abeg leave me joor. Are you talking back at me? Eh? I dey talk from. Investment wey I take my hand open. Like, come on, which kind nonsense that talk? Come on, come on, my statue. Stand up, my statue, biko. Eh, Open, open. Don't let me do what you no like. Oh. You don Don't reach let you don reach money matter. Upper people go hear our voice o. Make they hear am. Upper people Make they go hear hear am. us o. Which one be say monkey go dey work, bamboo go dey chop. I gatara na ahụta na anwụ gị were fojo okpuru ana, fojo under places. You no. But where? I don lock be say I don lock. Laye. A na-eji mma m, I go kill you. o. Laye. I go kill mma. You go kill me first before you. I go tear this cloth, bring out those money. o. Tear am. Tear am. Wetin sef? You don reach money matter. This one no be provision shop o.